Paino hai kok tuma kasawai faika gilla rayo kami mo berai keno wanama sincha mia sarik ni sanja jorabo belai bati paima bai jeng perang ro gerei engma bai horo mumbati sogei tonglai mani sarik ni eba horni maimui rok mondi bai wei no ganawo bereina tanglai mani nogo mumbati mujengei telang tangjak mumbati teruk goli wei Riwo selak horka hor gana gini ni borok nugui jinglaika hor butarna bagai haifano horno butar laimalia paithako killa hor butarnai birindia rok no koktoma rohor jakha eba fire service rok no koktoma rohor jakha haifano nukungni manai kunai rok no mungsa phano marek lalia joto nukungni manai documents rok thapla jawai thangka Nok hamjangnai ni mung Kanchanmala Jamatia Busai ni mung Cintapoto Jamatia Belakeno wana masingsa Asukhe hor kebu narik laimalia Nok khungburi tongmani jotto nu thapla sai thangbaikha nukhungni malmota je tongmani documents ri my room rok rang almari suke jotto je nukhungot mani tongmani khamui thapla jajak tabuk borok tongnai borok janai borok thunai malaijak mungsapanu gerika besak jimingsi tongsibo borokni ri kanmung jommungni bagai mungsa gerika jotonuk thapla jawai kham thangbaikha Kanchanmala Jamatia tei busaini mung Cintapoto Jamatia borok ni bagai tongjangnai chajaknai jamgrok mairungrok lukurongno Jupajadi nei sanlaika hastani tiprasa kha gonang maya gonang lukurong ni thanibo jupachu sanlaika mairung baidrop ni bagai ba tongjangnai thujanai ni bagai omai kheno kha gonang maya gonang khaironai roni thanibo jupachu sanlaika Cintapoto Jamatia ni nukungni borok Kanchanmala Jamatia Kanchanmala Jamatia haikeba Cintapoto Jamatia ni saje khorasa tomni Amar Lakshmi Jamatia ani phone pay google pay ni singte phone number no jubasu khlaimano tamni khangke broni mobile khungsa tomni mobile charge gre hinai mia pro non tongoi tolemani a mobile bu khamai thanga aun bagai broni document bu korika broni bank passbook chotto khamai thapla jaja aun bagai ani phone pay google pay ni singte rok jubasu khlai hormano brok no je kha ganang maya ganang lukroni Thaniwa norokni thaniwa subasu sanka ani bisingtei tei second part video bahaina ang rono update khaiprunai rok subasu khlaimani Mia jini nok je khamani bo somoy khamkama bo jorabo hori noi taw khamo bage khamka o monbati hiu roja do ro ha ike o tolawo roja ka tungde और जगह कैंडल और जगना मोमबत्ती चिकन जाते न कतर दे चिकन ओ खक बाजार ना माने कंसा खक बाजार मिया तो इलेक्ट्रिक माने कारेन्ट करिबा बेलाय बाती बागै कारेन्ट करिबा ना ओंखाय मोमबत्ती युज खायखा आंबो दंथ'याबा हे सारा सादेरा संनिला हा सिबन नगो आमु नतने र बेसक साल कतन दादा ओंखे यां दगा पदा बतंग ओंखे बो दे बिले बिले के खा हो खा Ima hota usung sita. Nge sebanu kha hor khamani. Nang to berai jaksiba sabnu poila. Ga bangi dini ro nu hata ang ba yang potong danu khali. Ni no kham khani sa ka na. Ko bai cha hol ha no. Thik noi ta somoi khamo. Tam kham ka. Ni no. No khung besak. Ni ro ni no khung besak tongmani. Tong thai nok. Rum kai bre. Kai tham. No ganti ba kai bre ta. No ko torong ke bo amode. Om no ganti. Ni thapa ko mo thapa na. Nin basa khorok basa? Khorok sa. Puri tongo. Porlia. Basa boy sangkana nin sarai. Afar basa porlia. Sikla ngkatana. Ge pori ya ko na mane kai jai ko na sikla ko. O kai jakha. Ge boke portong. O nang men tongo. Oke almari mo to almari te bana tama almari bisingo Ke tharo ka
বছর রেশন কার্ড আধার কার্ড থং হাকর nini je sarkari ni je hapang ni je documents tomarok joto kami thangbai katapla তাই হোক আমার অসুস্থ ছিল kasman marglia nge nini rang rok besar dajak tonoro almari bo বা আং বা বুসাইছে বুসরাव বসিলে খানাই বা বসি সামান আং tobo tongo ta মালে খায়া বসিলি আতা বুসাইলে খানাই বা বসি সামান tamor sam khalendra ও আমার বড় ফাল যাও oh punbu rok phalaitana asuno nge amno karai je amno kai tama mairung mai chalam ro tong mairung koi bostak nai mai rong ba hai amo si mo thang soro za ba sa ba hata paiman dan puni sa bor যাও nge te tama kham ka kisa punuk le ken tha amar thung te rok na kisa le bana mairang na mairang use khai jai na ti sai tongmani almari bising ni na haino almal bisini almari bising ni katal na mo jato no joto kata or sa bol za tong kho kamang man no ngomong to mairung sinam lo mo mairung mai rong ora ke hina ke soni amake nong ni ta de soni ala da ke khai jata ke mo to boi ke rong dong ni mai no boi no no nai chomaya nai silijak borok om hai to khalani kri na mane current kri ba mumbati muchengai ton khata no go current kri ba ke bon bon nung dera khata dotam sanu muchung haste ko tini amchani kila amchani neta neti pramothani neta tongo BJP ngai ne bo emle tongo brono nang tam sanai tini amchani je neta emle rong no ti pramothani ngai si ni CM sar Purnachandra Jamatia bo tongo tai tini 30 bamani emle ram bodo Jamatia bo tongo brono nang tam kok chani ni ba je nukhung tongjanai chajanai amosi khamai thang kangke thapla ni bagai tongjanai sikri khangke tama kok chani tam chan mungni ni thung na ang na musu ka no ro akro sa ba nai ro ni ke tha su thung hata ko ba su ni thung sikri kha ba tongjanai chi sikri kha ke mi apra number do khangke ni apro dewan ma mi ro ke nang tomo nok mania saksi binora matusnai nok tongjanai sikri khaba hai ni ko mani kuni paimani belai sirang mari nak nai tabok nini chuki khat nok guna joto si thung hata je nok khamjani ni tam kolai bo bo ang je ang chen un bai je ni nok ke bro no ko par ka talo amke tabok nang nai paiman de na mi apra horon khana jak de kop phai malia tin phai phai le manita bhai nui phai ko ọবস্থা doro ma ke no hata thung simung sas kari kha ke no phai le ho kai se ke ching ke suma pal malia ta ta khai sinai ba ang ba mai rong no ki sa tong phai ni phai le hata ro phai le hata ke boro no pal malia ke ba sang ba hai ka wang kai se pal ma so te mung sas pas ma la liyo মানে ওয়াই সে ভাই দে থাপলা যাই থাং না দ্রক দ্রক দে মই একশন মাই হরবারি bono la ang no phai liya sung মুসা কারি স্রং মালিয়া তা না ফাতার liya mung sireng liya telo khama ni ke ba je no phai ni telo khama ni ke simar mai ko ba হর বুথানে বিরিন্দিয়া হেবা ফায়ার সার্ভিস রক ন সাব কক কাজার খা বলনা সাব কাজার খা bono ba samalia ko sung ba kasar bai khai boro ka ma ba কিলা পিয়াস ফাইজাক না সিকাং না আমনি আগলা ফায়ার সার্ভিস ফাইখা ওকে হর বুথানে বিরিন্দিয়া কো ফায়ার সার্ভিস লে হর থইবাই দে ফাই না হর থিনা সিকাং দে ফাই হর থিয়া খো thung khang jang ha থুং খামজাক বড় মুস মুসা সালাম লিয়া না Kiba hai pa semua lagi rasa hai mang tadi tu hai tu luan hima phalai si. Apa lupa lu narung mal ya ta orang bang mana bang. amu kata mo mel Amang ke skor nak cari. no ni reson tamo BPL APL BPL karena thung khamai ka musa kari na ada untuk resan ka thung ni mu kanchan mala Kanchanmala Jamatia besok umur nani ni Si soli sana. Terus Soli jo ani si pa. 40 বছর না নিন বসাই নিমু cinta pada চিন্তা পদ বকে besok umur নাই বয়স নিন সে কিসা বারা মানে 40 নি উপর না নরক কথাম তংলাই মানি নিন বসাজক নং তাই নিন বসাই অর খরাক থাম তংলাই মানি না korban kecil নরক এসে ও বিনি
takuk bukuk ngai bini bagai tam kok sane sini amsani je neta MLA montir no nok nani mahai tam sane to ta hi sama sna ta ban nok khai tong ke nok no si nang tong ke ban nok no mas nang kral ha ko le barba sai chan ni pas kang nang tong ban nok no mas sang lai ko sung bata khai mas ne mus silia le nok no si nang tong ha boin ha ba sai chan ni pas nok si se kang nang ke ba nok no ro pai cha di ma humanita buai che bai ka rayonita te ang sawan bareng lia te sawan bareng lia pal bumalia bekaro ani te mas sai pele ha pal semalia borok tam borok sam khale no go borok boin ha baro ba sai cha lai cha bo gerei ba sel sa ta borok binoro yagul thango boin ro ya go thang mai bor ha ke sa lai ja ta borok ha ba tang lai wi cha lai cha ta omo kaisen nok tong man bro nok na te kare amo kai sa nok tong mani si khai pele ha ke mong sa gerei kha ta bo chuki hindi ri kombol ni jo to tomen nu khungona kare ka musa sudah kaman di kaisa semua ai ni jeni besak chimi mar si hotana bisa kaisa samarak liya te dokumen do mara ya mai rong mai kha bo tung ka ba ma tung pa ya su du ka man ku man kai cha sing si mia proto karin kariba ngai borok mumati bai no musung lai tong lai kata borok ber mai jora bo bisa ada kain kaisa ko bol ke besik bang bo or de ro bo si orang tang tang salah ha bolin kan no ro kaya ke ni no go rangsa grisa manai khuni ni o rang pui jaro besik rang mari ngai tam to wakum rangsa ni wakum ni de sikol le sikol ba ni besik rang mari ngai bo sikol tam besik rong nai sikol ko saya das mana ka agen solista agen sinu wakum ke wakum ke kiri foto si ba apa ha pari almari bising talai mani tung kham kana ke di sai tong man ta motor sa sa yang sai si boron na gen da kepal ma ya ni mung tamo Amar Lakshmi Jamatia ni bosok boyar besing nai 19 bosok na acha no bahai ke kham ka sakari dok mia anh đôi nó mày cho anh không ai thì phải nó phải có thùng thảm cho chúng ta no ko ta samung na nói to xong rồi noita hori noita mai mi masung lai kham mia horo ama মানুষ শুনে thang না বকে cái anh cái bên anh đôi nó mày cho anh thằng đó ta anh phải cái nó phải thùng thảm cho mình nó phải mình sẽ cái cái đi rồi thùng khai phải cái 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 đó mình sẽ cái nung ke mai ni masak mia mai masai ko mai mi mor bajak tana kudu sana jini no ngan rom ke mia pro bor thalai mani anh đôi nó mày cho anh thằng ngani ama babu songke bor thang abro ama cái মানুষ শুনে কাটি তো বেরে তো না thằng শুধু karin keriba mia horna mia to watim dorma ke phaika nge karin no joto jaya no joto jagao no karin kare hainu manang ma ba kisamsa tan pas khaidrop nai berlementa nge nini nukhung khorok busik borok to nini ama babu nang te sabo to cái cái chúng cái thằng tổng lấy rồi no ko tham no tomo tamar kham ka thằng trên card rồi cái dress rồi rang rồi tụi mình đi rồi kagus có rồi thằng khai tới je nukhung du je tongman thung khamai thanga mình sẽ cái chúng je kan mà nó sẽ chỉ số tới cũng phân cái mia to hor no ke bo mai ma sia nge tini pungle se salai kha saya có tin nih bos saya jago tabok thik barta tamna nai ka diporni mai ma sai khona no pungni na ke mia hora bor thulai khana ro angka di semua tuh tin ke bor thunai sama ya aku ke sana ni nang ke bor jadi orang mah jago cuma sana tapi baru sama ke no ni juta ro kas lei ri gnai ni joto mani ro ni kanjang ne ro no ni kri khathu no ini saya kira itu angka ini thang man no tong man ya asal mesti tapi ini sama dia besek rang mari rong khana no ni joto nukung je khamani besek sama dia amat tuh nih aku sirang rong tong ba ani gua nya gua serang kannya ke tong no humak di sari tuh nih buat rong tong kayak itu kamu sama dia tuh nukung ni manai no karei mal motani bisingo tam rong no ni to kasih di jauh buma tong besar tong tuh tiba bilang borong bu tok siapa marah dia tok boro jaga to no ni ganti no boro no ni tok boro punul boro jaga punul gis oro ora tok phasa kana tok mamasa tong mama satu besar korok gitu tong kita isi kelar asli jono tong tak ora phasa kana thapla jawe joto engke fire service ba hor butan birin jarale koita সময় ফাইনা bro নয়টাও যে নক খামে মানি bro koita সময় সব ফাইকা ro parani borok rok tuh faida i borok tuh lebai las borok sok faida ta atroke thung borok kham paite ha thung narung maliata lege lege bro yang kok mar holia deba
Fire service oh. Za kapan kemarin koro lai phaili ada tu shop phaili yang washing pai da tu shop phaili malia borok bu. Narang malia ta. Oh, exact location saimi ni bagai borok tak di family ata na. Acha, dah hambai. Nung ke popore? Dah. Acha tabo no to no kri kha. Tabo boro tongnai, boro chanai, itamo khainai na amoto nok to salni bai ri maya. Amoto nangnai sap mas kai sapan nangnai. Abo rangsi saiman snai. Ke bom ha ke nok tongnai jaw. Kisa chuba chu logro na tam koi nai. Joto lo ko no sa jong no suba so za bai no tang thang sa jong no jong lai pong no za bai ni mu sa. Musa sekali khange bacin. Aja na yu kari ja na yu kari ke ba. Pero kisa suba bai za bai ki hu pa za. Noni phone pay google pay ra to tong noni account number. No ba lo khai me be ha account number account ro. Musa exactly ya. Nin bo account tongo. Nin amani bo tongo, nin babu ni bo tongo. Joto ni tongo thung kham kha. Nge tabo kapon taku tibu kusong. Borok no suba su khaina bagai phano borok no baike suba nai. Abo ani account number phan rong tamano ang naroni jodi borona khairo khangke hamza khangke bukhabai ani screenshot ba ani video ni script ang ani account number rin nai ani mobile number ani phone pay google pay reboi narok or jaga dagoi mano ang borok no total nong je rang dalai mani borok no hamjagai chajagai khairogoi borok no nok Cikon tete pano, tang drop pano, tong iman drop pano, omahai nrok, bukhawa maya nang kangke, esa ti prasani ungai, sini o bukuk sono, takuk sono broni bukuk kerika, gano ani account number inai, ani phone pay google pay number, dok dawi mano ang, tawi sama phaiwe ang noni subai, ang brono rang ya pharnai, tai noni joto ang bumu saklainai, nrok mai khalai mano, taming kangke broni mobile khamui thangjak no tonmani mobile tejia logebo tai mobile khungse khamnan roni Khungsa no taring kare ja kare bab no ro kalang ja. Mobile charge kri baba karen kri bang kare salis mi khangja ke ba. Oke andor dalesni blena andor dawai no nang suba paisni to do nge kisah sadi ani darani bising tai norok dawai mano subai mano Darani bising da mau ta no juno suba mo so hante darani ka una dai ro bai bo pan chin ya ti ro khala ti. no bye